Halo teman-teman, perkenalkan nama saya Halida Fitra Kolbina dengan NPM 160322107. Di sini saya akan sedikit menjelaskan dan memberikan edukasi mengenai swamedikasi. Selamat menonton. Batuk Anda nggak sembuh-sembuh? Bisa jadi salah pilih obat. Kenali batuk Anda dan tangani dengan benar. Yuk kita bahas. Batuk sebenarnya adalah mekanisme tubuh untuk membersihkan saluran napas. Tapi penyebab dan jenisnya itu berbeda, sehingga obatnya juga harus disesuaikan. Jangan asal minum obat batuk, karena penanganan batuk kering dan berdahak itu sangat berbeda. Yang pertama, batuk kering. Nah, batuk kering itu tidak ada dahaknya. Ciri-cirinya seperti tenggorokan terasa gatal, rasa ingin batuk terus-menerus dan tidak mengeluarkan dahak. Nah, tujuan pengobatannya yaitu untuk menekan refleks batuk yang mengganggu itu. Nah, adapun nih kandungan obat yang cocok untuk batuk kering yaitu dextrometorphan, di mana dextrometorphan ini adalah antitusif yang bekerja di pusat batuk di otak untuk mengurangi frekuensi batuk. Nah, contoh obatnya yaitu ada Woods, di mana Woods ini mengandung dextrometorphan yang dapat menekan refleks batuk yang mengganggu. Nah, adapun contoh obat yang lain seperti Hupagrip DMP atau sirup lain yang mengandung dextrometorphan. Nah, untuk cara pemakaiannya umumnya diminum 3-4 kali sehari sesuai dosis pada kemasan. Yang kedua, batuk berdahak atau batuk produktif. Nah, ciri-cirinya ada dahak atau lendir yang perlu dikeluarkan dari tenggorokan atau paru-paru. Nah, untuk tujuan pengobatannya yaitu untuk mengencarkan dahak agar mudah dikeluarkan, bukan untuk menekan batuknya. Nah, adapun kandungan obat yang cocok untuk batuk berdahak yaitu ekspektoran. Contohnya ada bisolfon. Nah, bisolfon ini mengandung bromheksin HCl, di mana obat ini akan membantu mengencarkan dahak yang kental sehingga lebih mudah dikeluarkan saat batuk. Nah, untuk cara pemakaiannya, dosis biasanya 2-3 kali sehari. Nah, jangan lupa untuk melihat pada aturan pakainya, banyak minum air untuk membantu mengencarkan dahaknya. Penting untuk diingat, beda jenis, beda obat, dextrometorphan untuk batuk kering dan bromheksin untuk batuk berdahak, di mana keduanya ini memiliki fungsi yang berlawanan, salah pilih bisa memperparah kondisi Anda. Nah, obat-obatan ini umumnya termasuk obat-obat bebas atau obat bebas terbatas, bukan antibiotik. Nah, antibiotik biasanya hanya untuk batuk akibat infeksi bakteri yang perlu dikonsultasikan terlebih dahulu ke dokter. Kapan sih harus ke dokter? Nah, jika batuk yang itu sudah disertai dengan demam tinggi, sesak nafas, berlangsung lebih dari 1-2 minggu, atau dahak yang berwarna pekat seperti kuning kehijauan disertai dengan darah. Nah, kemudian harus diperiksakan segera ke dokter, bisa jadi Anda butuh penanganan yang lebih serius. Nah, obat batuk ini diminum sesuai gejala. Saat batuk muncul bisa langsung diminum, baik saat sedang bekerja, istirahat, atau beraktivitas. Jadi, kunci utamanya adalah kenali jenis batuk Anda terlebih dahulu dengan memilih obat yang tepat sesuai dengan gejala itu ada kering dan berdahak. Pertolongan akan lebih efektif dan Anda bisa beraktivitas dengan lebih nyaman. Disclaimer, selalu baca aturan pakai pada kemasan, konsultasikan ke apoteker atau ke dokter jika tidak membaik. Jadi, sebelum ke apotek, cek dulu terlebih dahulu batuknya. Jika kering, cari dextrometorphan, dan jika berdahak, cari bromheksin atau bisolfon. Jangan sampai tertukar. Kalau ragu, tanya apoteker. Share video ini ke teman-teman yang lagi batuk, siapa tahu bisa bantu mereka. Jadi itu dia video singkat mengenai edukasi swamedikasi tentang batuk. Jadi kenali dulu ya terlebih dahulu batuk Anda kering atau berdahak. Lalu ke apotik untuk meminta obat yang tepat. Sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Bye-bye.